Sapala naung dipasahat tamu tuhami amang doh taminang lasmar rohanuna jala pasrah nangadong bena mardongan ilu mulai tema tapasonang maruhatta jual nahita marete hita saya buket data nomor 364. Ay parlape-lapean do tano odiaw. Surgo sitiano disido sabuloku disido sonangau. Di atas tanaon. Niaha pedangondo suada hatuaon salilingau dison.
de humolso gok hadameodo. Di bagasan gornyama dohotanak dohotot di purbadia. Amin. Sayang giat ma debata ama mualni nasa pakirimon. Mangalehon apulapun na sumurung tuhita saluhutna. Saunari sahat rodi saleleng ni lelengna. Martangiang mahita. Ali debata ama nami. Kodo na penguluhon halak namate dongan namion korsea do dihaheheon ni anakmu dalam kirim do ibana dihanguluan na manotong palua maibana sian selhut rate ni dosa asa ditiki ari haheheoni parsidohot ibana di bagasan hamuliaunmu marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami na mangulu jalan namar huaso rappunho di bagasan hasadaon mitod di porbadia sahat rodi saleleng ni lelengna. Amin. Tatangihon majolo hatani debata na sinurat ni Apostel Paulus tu Huria Kolose songonom manidok disi. Hamu wale akadongan ainu ngamate hamu jala bunido ngolumuna rakon Kristus di bagasan debata. Alai yadung dari patar suhut Kristus hanguluat tai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan asangapunna songonido saatna songoni mahita di pakri debata sadarion parete mahita Taurute deta no ayat 4. Totong saya hubikiri anggiat sahatau. Uhud saya hulului pai maju pangau posi tujuoki. Hamu wale akadongan tapasahat maju tangiang pangiduat ta tu debata asa takas holong ni rohana tudongata nang jumul modingon nang tuhita saluhutna jala apulapulna kot dihita ale debata ama par holong roha saito tongdo bidongani ho hami marhite asmi roham tata madongan namion nalahosiran sian hami jakon ma ibana di hatuaun nama notto ramahita mangido Tuhan Ali Tuhan selehon hosa dohot hanguluan dibahin hodo hamati aniga bibuhay jukto hanguluan naik baru marhite sian silang ni anakmu Yesus Kristus tapos marohani sude akan aporsea diho ay marhite sian hamamate nado ditaluhon Kristus hamati ani dalam marhite sian haheheon nado dipasuang hanguluan ramahita mangido Pangihon na Tuhan Akka Panginoon namin Ali di bata ama nasul hinagogo Anguluan naman ang tongido huhalungutun hami Disima hami akusanmu
nasa ilu-ilu sial si malolong nami. Di si mahami sude marulupuluk, di bagasan hatugaunmu, marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu walia kadongan, mardongan tangiang, saunari pabor hatot tama dongat taon tu inganan na pertudi. Asamaradia ibana di hanguluan na manotongi, porsea dohita di Kristus na umate gumokopita jala ng hehe. Lahu pasahaton hanguluan na ibaru, tuaka na porsea. Asa tama jala pulin ibana bongot, tu hanguluan na manotongi. Kapis-pis ma ibana marhiti aek na badia. Alustanon, amin. Roma saunari hamu akka surusuruan, Roma hamu akka nabadia, tomu-tomu jalau durhon madongan namyon sujolo ni tuhatta, amin. Saya dijakon Kristus maho, ay ibana do na majuho, sayang giat maaka surusuruan, magbuwan dalam mangiring ko sa hatu apuan ni si Abraham. Amin. Tuhan, lehon ma peradianan na manutong, jala sayang giat mahatiromu madongani ibana. Amin. Mari kita.